Hodai Jisu ke morom kura believers khan sob ke aro ekbar Jisu naam pra welcome kuri ase. Ami khan ketia John chapter 4 verse 23 and 24 te purile mane, tate koi kena ase, ketia ami khan Isor ke worship kuribo, biswasi khan kura time te atma aro hosa pra kuribi de koi kena ase. Hoile bi, etia ami khan etu world te sai kena jale, bishi believers khan tu hoile Isor ke atma aro hosa pra nibisare, atma aro hosa pra worship nukure. Etu pra aji tai khan Isor laga morom napai. Aji tai khan etu pra Isor pra miracle kura tai khan la jibon te nidikhe. Aro tai khan complain kuribole shuru kure. Etu pra ami believers khan ke kobole mon thaka tu, ene muk pra Jisu Jisu kole nohobo de. Ene muk pra Isor laga mahima kuri kena dance kuri ase koi kena enia kuri, church jai ase, tithe di ase, offering di ase, donation di ase, construction te bless kuri ase, enia kuri kena moi tu Isor kam kuri ase koi kena heaven nopunchibo de. Heaven punchibole karne apni Jisu ke personal savior koina accept kuribo lagibo. Khali accept kura ekla nohoi kena apni tai laga pobitro kotha tu manibo lagibo. Tai laga kotha manise koile mane tetia he apni hosa aro atma pra Isor ke mahima dibo paribo. Isor laga naam ucha kuribo paribo. Apni gather kura apni Isor ke worship kuribole paribo. Tetia apni tu ekta hosa Isor ke worship kura biswasi ekta hobo. Tetia apni biswas te mazbut hobo, pratna te mazbut ekta believers hobo, atma te strong thaka biswasi ekta hobo, Isor la kotha te deeply rooted thaka believers ekta hobo. Aru apni la jibon pra Isor laga light tu shine kuribo. Aru apni kun jaga te birai jaile bi, kun jaga te jaile bi, apni logote Jisu thakibo, aru Jisu laga morom tu apni la life pra dikhibole paribo. My dear believers, sorgo tu ami khan karne banaise de. Apni aru ami karne banaise de. Jiman manu Jisu ke biswas kuribo, aru hosa pra Jisu ke biswas kuribo, aru Jisu laga kotha manibo, mani kena chulibo, tai khan karne he sorgo tu banaise de. Khali muk pra biswas kura khan karne nohoi de. Etu pra aji ami kobole mon thaka tu hoile, Isor tu ekta atma aru hosa pra worship kura believers e bisari ase de. Aji apni kinika worship kuri ase? Aji apni kinika Isor te relationship rakhi kena ase? Aji kinika apni Isor ke mahima prasansa di ase? Aji hosa pra apni Isor ke morom kuri ase na kura nai? Aji hosa pra apni Isor la kotha palan kuri ase na kura nai? Aji apni hosa pra Isor ke morom kurise koile, ketia bi dekhai kena kam nokuribo. Naam lobole karne kam nokuribo. Apni atma aru hosa pra worship kura, Isor ke worship kuri ase koile mane, apni hosa pra Isor laga naam ucha kuribo. Praise God. Moikhan sai jale, bishi believers tu naam lobole mon he hoi jaise. Bishi believers khan honor bisare church te aha time te, respect, honor, bhal jaga bisare, enika ami khan dikhi ase. Etu nohoi de. Church is a place. Church tu ekta jaga ase, jote ami khan Jisu ke log kore. Church tu enika jaga ekta ase, ami khan atma aru hosa pra Isor ke aradhana kura la jaga ase. To ketia bi ami khan church te aha time te honor, respect enika nibisaribi. Jisu ke honor kuribi, Jisu ke mahima kuribi, Jisu ke log kuribole ahi ase to. Pastor ke nohoi to, believers ke nohoi to. Jisu ke log kuribi. Hosa atma aru hosa pra worship kurile, every worship te apni Jisu ke log kuri na jabo paribo. Aru every worship te apni Isor pra rakhi dia blessing to receive kuri kena khushi pra jabo. Every worship te apni miracle dikhibo paribo. Every worship te Isor la presence to apni feel kuribo. Every worship te apni Isor la kotha notun receive kuribo paribo. Every worship te apni Isor logote kotha kobo paribo khuli kena. Praise God. And God will accept our worship. Moi khan laga worship tu Isor pra accept kuribo. Ketia ami khan hosa aru atma pra Isor ke aradhana kuribo, Isor ke worship kuribo. My dear believers, Isor bishi ami khan ke morom kuri ase de. Etia bi Isor toh ami khan ke rukhi ase. Ketia moi la bacha khan ghurai kena moi lote ahibo aro atma aro hosa pra ami ke worship kuribo. Hallelujah. God bless you all.